聚集，应该会有大事发生。虫羽幻化的斗篷可以暂时遮蔽寻常妖魔的视线，帮我混进荒原。希望一切还来得及。尊上，怎么了？你们活了万年，可曾听说过逍遥宗的舍身剑阵？苍九民，你要耍什么花样？苍九民！这符文只会对妖魔不利，好像是我们仙门的法术。舍我肉身，连同这魔域一道回去。我若身死，你们还能拿什么来迎接你们的魔神回归？澹台烬，你究竟在害怕什么？你竟然做出自戕这种蠢事！害怕的人不是我，而是你。可笑，你真的以为区区一具躯体消亡就能阻止本尊再次降世？你未免太高看自己了。是吗？既然魔神可以睥睨一切，又何必劝我停手？在这里就选择牺牲掉你的生命，可惜了。澹台烬，为何要选择死？明夜，原来这护心灵中还有你的一缕神识，不错。你以神魂炼化护心灵，重新唤醒了它。原来如此，舍身大阵已到了最后关头，现在停手还来得及。我本就是诞生自魔神的恶魔，若我消失，可以拯救4周云万亿，也不枉我来人间走这一遭。世间悲喜，莫过于有情之生灭。澹台烬，你为魔神而生，又为何而死？我知道，生之可贵。可如今，我一人之死，可以阻止更多的死亡。我想守护住这儿，我想守护我身后的一切，一如当年你想要守护住漠河一样。从前你问我，为何选你进入我的般若浮生？此时，你可明白了。那场大战中，被封印的邪果随着天柱破碎遗落人间。
魔神会利用邪骨再度选定魔胎复生。我已耗尽神力，只得在墨河河底留下般若复生。纪则曾在我与桑九身上看到你们二人的幻影，我知道你们一定会来。你的死不能阻止魔神的生，你的生才开启魔神的死。如今我能做的已经做完了，谭太清，该是你做选择的时候了。万年际会，缘尽于此，再见。再见。发生了什么？若不是那个护身法宝忽然显出，恐怕此刻我们早就已经死了。姐姐，你果然说的没错，那个苍九灭果然诡计多端。要尽快夺回邪骨，唤醒魔神才行。燕白羽，你的主人已被我废去了修为，亮才也翻不出什么花样了。你好好的把他看住了，待几日后我们回来，替他注入邪骨，魔神就能复活，你的族人也就自由了。你们闻到了没有？好像是人类的味道。在那边，快追！出来！No, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm
saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, 快跑！ I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative, you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, speaking fast, I can roast, I can gas. Think I'm okay and last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Stop being incompetent, mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and let you go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. 没到，这太危险了，不行，我得立刻想办法通知仙母。怎么办？这样走太慢了。这是师父设下的警戒精灵。用魔气触发时刻法阵，仙门马上就会发现，这是最快的办法了。
近的警戒精灵有魔气，触发了警戒。谭太进，总算找到你了。魔太已现身，邪骨应该还没有跟他融合。诸位，速与我开阵！降魔之阵。宫野氏，宫野掌门，我愿意带领逍遥宗弟子前往，升级苍穹冥。宫野掌门，不可！他是谭太进，是天生的魔胎，他杀害了师傅，夺走邪骨，他早已不是你们认识的苍穹冥。时至今日，你们还对魔太心生怜悯，要不是你们妇人之仁，四周各派怎么会被逼到如此的境地呢？为什么？他们人都去哪儿了？谭掌门说的对，我们不能再犯同样的错误，仙门不能再对他心慈手软，否则下一个殉道的，不知会是哪个门派的同道。什么都不要说了，绞杀魔胎正在此时。谭太进，这次你逃不掉了。为什么没有人来？快去阻止低迷，否则来不及了。谭掌门这是下了死手。老夫就是要他灰飞烟灭，死无葬身之地，为我死去的儿子报仇雪恨。去阻止低迷，不要让他开启同辈道。宫野掌门，你平时与九名师弟私交甚好，怎么也忍心这么……从来都没有什么苍穹冥，从始至终他只是魔胎，他入我仙门，只是为了夺取邪骨而已。杀了他！杀了这个魔胎！谭太进，今日我便要你为师父偿命！为什么？为什么没有人来？为什么？居然让他逃了！他逃不掉了。衡阳宗弟子听命，随我进入荒渊追捕，见到谭太进，格杀勿论。走。安逸，我岂有杀父之仇？No！
实有据。那他一定，我当年没杀了你。这10000年来，我忍受了无穷无尽的屈辱和痛苦，才终于有了今日。不但不知道恭喜爹爹，我叛逆至此，爹爹太伤心，太失望了。地面，你好可怜。既然如此，那我就只能送你彻底解脱了。你的悲苦怨憎，我会用来献祭屠悲道，这样你也算报答了为父的生育之恩。世界，众生如何待我？去变去搏，挣扎着不见胜负。负着3寸脆弱，凝视天下风魔。纵我一生。你身为魔胎，与这邪骨拱手相让。在我杀了你之后，我就是唯一的魔神了。哼！受死吧！在没功夫生的时候，相爱的神魂第4类相拥。贪恋你眉间诸身上灵，手起铠甲一同坠落。若还能与你重来过，一如初见，如何在彼此的梦里如长月照射？我不为这世界，众生如何待我？挣脱，挣脱，可以变成些善恶。你也配用斩天剑？我的斩天剑，我的存在不会因荆棘而予以残破。不，我不能死，我还没有成为3界之主。你早该死了。爹爹，你可以明目救灭替你报仇了。
无数风声低语，听不清太极，你在做什么？流言聚散如明明已经死了，一切都结束了。失去的都已是曾经，暗夜蒙住眼睛。明天该往何处？对不起。一念之间，黄明黄暗变幻万千，回首间宿命上演，孑然一生唯有执念，相聚拨开无尽长夜。若成全，不惧分身如烟，明灭如烟，一念激起长月之下的初见，大梦惊艳，三生未歇。注定若山改写诀别的语言，情节浅浅，今生心结。快离开！汉代信已经堕魔了，他杀了周元师伯。曾经暗夜蒙住眼睛，明天该往何处？不是你做的，对吗？你错了，是我错的。我本就是魔神成全，不计分身如烟，明灭如烟，一念激起旧梦，红尘有过月，情深缘浅，今夕眉间，注定若心似红线，无人幸免，不负当年。李素素，你太蠢了。若不是你，我早就已经蜕变成魔；若不是赵幽，我早就已经回归魔域。我听不懂你在说什么。你是澹台烬，还是魔神？好啊，那我索性就将一切都说个明白。你我一切纠缠，都犹如此物。现在，你所做的一切都白费了，开心吗？ Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. 不管变成什么模样，我永远都是澹台烬，也是苍穹灭。师傅，师傅，苍穹灭！
一个畜生！不错，是我亲手了结了他。现在就是你我之间的较量。我会带走这一切。我也尝试了各种办法，味道还是无法被关注。如今同被道日益扩散，留给我的时间不多了。谭太监，你要快点想到破解之法才行。不得不承认，魔神便是依靠三魔器加持同被道，邪果才能被抽出。如果我集齐三魔器，也能够效仿当初的情形，将邪果抽出。若是一切顺利，我和那时的魔神一样，便可以被诛杀。既然同被道与我同生同灭，那么随着我的消亡，同被道也就可以被终结了。多谢魔神替司鹰报了仇。夜冰长，原来如此。500年兜兜转转，到最后，果然没有人能够逃得过命运。原本我以为失去了萧离，失去了性命，却能多一个真正亲近我、爱我的妹妹，是上天对我的垂怜。没想到给我，原来是让我再次失去。你为何来见我？万年之前，魔神也曾救过我的性命。何况司鹰此生最想要的，便是追随魔神，亲眼看到魔神重临。如今他已经无法完成这个心愿，我是他姐姐，便替他看到最后。告诉我，如何才能让你同万年前一般，一统三界？据我所知，三魔器至今尚未归位。屠神弩和洗髓印现在仙门之中，但这是我自己的事，你与我之间的恩怨已了。墨女，就算没有萧凛和司鹰，你也可以去过自己的生活。潘太监，你似乎和我认识的那个魔神并不一样。海阔天空，你总能寻到自在之处。是你彻底改变了我，给了我再活一次的机会。以后我绝不会再沾染魔神的脸。为了你，我一定说到做到。潘太监，你在做什么？还
谭家剑已经堕魔了，他杀了庄严师伯。现在你所做的一切都白费了。不管宿命如何，正邪是非可以自己选择。我绝不会成为魔神。只有真正除掉魔神，才可以让他们觉得安心。也只有这样，我才可以真正和你好好的走下去。苏苏，随我回去。自从通背道开启，门派外已经不安全了。大师兄，你不必管我。祭离山门，离苏苏生死自负。你要去做什么？去找谭台烬吗？你现在去找他又能做什么？他杀了自己的师父，知道赤霄宗杀人夺女。说不定也早有勾结，他就是一个满手鲜血的魔物，你还不肯相信吗？李苏苏，你冷静一点，你现在去就是送命。大师兄，你先放开我。若是他真的有苦衷，这一次无论如何，我必须去，我必须问个清楚明白。若是这样糊里糊涂的活着，与死何异？至少我得知道，我自己该恨谁。好，既然你这么坚决，咱们先去吧。多谢大师兄。但从此以后，衡阳宗便不再有你这个弟子，我也没有你这个师门。对不起，大师兄。屠神弩。魔女还是多管闲事了。也罢，我就当好这个魔神，这样苏苏才会对我彻底死心，仙门才会对我不留余地。快走！在那边不准上！诸位久等了，从今日起，吾就是你们的主人。不要天下皆浊，万古同悲。天下皆浊，万古同悲。天下皆浊，万古同悲。斩天剑与屠神弩已入吾构筑，还有一件洗髓印，仍被衡阳宗窃取。吾只需将三魔气集合在一起，同悲到来就可以发挥最大的力量。吾听说，他们在洗髓印周围布下重重法术，想要借天地之力重伤你。
真是痴心妄想。吾今日心情甚好，何须大开杀戒？不如就变个戏法，洗死一定。苍九明竟然开启了召唤魔器的阵法，我们该怎么办啊？魔域已有2件魔器，绝不能让他带走这最后1件。给我退后！自不量力的蝼蚁，别再浪费力气。什么声音？是魔神谭台基，如此猖狂，念都不漏去上带走吸髓印。东野纪吾，你如今还想反抗我吗？不劝你臣服于绝对的力量吧。做梦！师兄，原来，这就是统背道，这感觉超越了感知的极限。天下皆同，万古同悲；天下皆同，万古同悲。这就是统背道的力量，邪恶。